Ych llywydd. Beth bynnag yn barn ni fel unigolion am annibyniaeth i Gymru, beth bynnag yn safbwynt ar yr egwyddor o wledydd llai yn yr ynysoedd yma neu ar draws Ewrop yn mynnu i hawl i ryddid ac i gymryd y cyfrifoldeb am ei dyfodol i hunain, mi ddyla gweithredoedd y wladwriaeth Sbaeneg yr wythnos yma'n carcharu 9 o ddemocratiaid am gyfanswm o 100 mlynedd am y drosedd o fyny llais i'w pobl ddychryn pob un ohono ni. Mi o'n i yn Senedd Catalonia rhyw ddeifis yn ôl. Dwi'n diolchgar am y croeso dderbynes i a fy nheulu mi. Sefyll i yno yn y siambr, lle mynodd yr arweinwyr gwleidyddol roi ffydd yn y bobl maen nhw yn ei cynrychioli. Mi sefais i danlyniau llywyddion y Senedd honno dros y blynyddoedd, gwleidyddion sydd wedi mynnu i Catalonia fod yn genedl ac wedi mynnu iddi gael ei Senedd ei hun i warchod i buddiannau a lleisio i dyheadau. Yn eu plith nhw oedd Carme Forcadell sydd heddiw mewn carchar yn euog o'r drosedd o ganiatau dadl yn y Senedd honno. Y diwrnod hwnnw hefyd, mi o'n i'n gwisgo y bathodyn yma, y symbol sydd i weld ym mhob cwr o Catalonia ar dau, ar geir, mewn ffenestri ar ffyrdd a phalmentydd ag yng nghalonna miliynau o bobl Catalonia. Y symbol o undod a chefnogaeth i rhai hynny pobl fel chi a fi sydd dan glo yn enw democratiaeth. Mi o'n i yn iawn bod yna wahaniaeth barn yng Catalonia ar ddyfodol y wlad ac ar ei pherthynas a'r wladwriaeth Sbaenaidd. Ond mae'r wladwriaeth honno wrth gwrs yn gwadu llais i'r bobl i benderfynu ar ei ffawd i hunain. No matter on what side of the debate we might be, on the principle of the quest of smaller nations like ours to set their own direction as free nations, we cannot just accept what we have seen happening in Spain. We cannot ignore these actions by a so-called modern European state holding political prisoners, elected representatives, a parliament's presiding officer in jail. These shameful actions have already sparked protests the length and breadth of Catalonia, and they should spark outrage among all Democrats. I'm calling for firm and unambiguous statements from Welsh Government. And Minister, will you echo my call and that of my party that all of us as parliamentarians should condemn these incarcerations, that we call as an international community at all levels, here in Wales on a UK level and a European Union level, that our colleagues are given back their freedom and that we demand respect for the fundamental human rights, the right to self-determination. Wel, diolch yn fawr. Mae hanes hir agos rhwng Cymru a Catalonia. A ni'n awyddus iawn i'r sefyllfa yma i barhau. Ni'n rhannu nifer o flaenoriaethau gwleidyddol trwy ein rhwydweithiau. Ni'n rhannu gyda Catalonia. Ac pan o'n i'n paratoi rheolau sefydlog ar gyfer y Senedd newydd yma blynyddoedd yn ôl, un o'r pethau nes i fel aelod o'r National Assembly Advisory Group oedd cael trafodaeth hir gyda llywydd Senedd Catalonia i ddysgu oddi nhw sut oedd nhw yn trefnu Senedd nhw. Felly mae'r berthynas yma yn mynd yn ôl yn hir iawn. Dwi yn meddwl bod e'n bwysig ni danlinellu bod ni'n gweld hwn fel problem gwleidyddol ac nid efallai fel problem a ddylai cael ei dderio gyda yn y llysoedd.